Ring pasar tradisional sakadi ring Pasar Badung, eks Tiara Grosir, angga panumbas lan pangadol kantun kaselehin nganggén kantong plastik. Kasujatiannyané uger-uger utawi peraturan wali kota sajeroning nambakin panganggén kantong plastik sampun kawedar tur kamargiang ngawit tanggal 1 Januari warsa 2019. Kirangnyané sesobiahan parindikan punika dados ratian kramané. Modern kémanten sané kari nganggén kantong plastik ring pasar tradisional kantun akéh angganing kramané nganggén kantong plastik pinaka sarana makta sakancan tetumbasan sakadi kaselehin ring Pasar Badung. Kantun akéh pangadol lan panumbas nganggén kantong plastik sané agengnyané matiosan. Indiké puniki nyihnayang meled kramané makta kantong tetumbasan soang-soang kantun kirang. Sapunika taler para pangadol nénten nyayagayang sarana pagentos kantong plastik punika. Manut silih tunggil pangadol ring Pasar Badung, uger-uger utawi kebijakan pemerintah punika kabaosang becik pisan. Nanging durung akéh kramané sané uning indik uger-uger punika. Kramané ngaptiang angganing guru wisésa utawi pemerintah mangda sayan teleb nyobiahang majeng krama, mangdané uger-uger punika prasida kamargiang secara becik. Napi malih meled kramané makta kantong tetumbasan soang-soang kantun kirang. Apanya sesuai dibikinkan dan kita setuju soal masalah lingkungan gitu. Memang plastik memang benar-benar merusak gitu. Kalau memang itu sesuatu yang bagus, kita diberikan seperti arahan apa perlunya kertas-kertas yang bagus diberikan kepada masyarakat. Kita beli tempat di mana harga yang bersaing, harga yang murah, ya mungkin kita bisa, ya, ini ya, perlu waktu ya. Silih tunggil pangadol kantong plastik maosang, pangarsan panumbasé majeng kantong plastik kaselehin rered akedik. Dané narka indiké punika santukan kramané sampun sayan meled ngamargiang uger-uger inucap. Iya, ada. Ada berapa banyak? Enggak begitu banyak, paling berapa, berapa persen. Saya mah sebagai pedagang mah, gimana mau ditingkatkan lagi, omset saya yang turun. Utsaha nyobiahang lan indik danda utawi sanksi sané katibénin sajeroning uger-uger punika kaaptiang setata kamargiang, mangdané uger-uger inucap nénten kabaos pinaka macan kertas kémanten. Riasa lan Ngurah Wira, Bali TV.